Pathian i gingta i chih chiang kha, Pathian thu kha gen lou theiloute i hi a, evangelize lou theiloute i hi a. Tua pen a hong, tua lungsim i neih pen hong kitan chiang a kha corruption, spiritual corruption kha hong kipan a. Pathian thu na gen leh, Pathian thu midang kiang a na gen leh, na dangtak ding a, Laisiangthou leh na sim ding a. Theihbeh utna leng na nei ding a, huai in a Pathian lungsim zon utna leh a piangsak ding hi. An ne ne inla nang, an ne ne inla ek dai len kei lechin, ek thakhe thei kei lechin, kha na taksa din leh a hoih kei a dia. Huai bangbang in a, tanchin hoih leh sang i kichih leh bel midangte kiang a gen sawn di. Medium chi a tuamtuam a om, gen sawn di. I buai i hi ding a, sepna nei leh i hi ding a, ahihkeileh school kai leng i hi ding a. I situation ten hon kham kei henla. Tua bang, tua hiai video ka record bang zingkal dak 3 a hi dek a. Hiai hun ka neih ziak a tuni a tua video hon bawl ka hi a. Huaiziak a, a hi theilou chih kha om het kei a. I hih sawm kei, i hih sawm louh ziak a thu kigen theilou mai ahi a. Huaiziakin tupna om leh bel lampi leng hong om chih kha paunak a om a, huai kha a dik ka sa a. Tuni'n leh Laisiangthou khat ka hon sim ut a, Paite Laisiangthou a sut thak pen apan in kon sim ding. Galatiate kiang a Paul a laikhak bung 2na, chang 16 apan 20 tan sim di leh. 16 a, hichi'n a kigelh a, Dan thilhihte ziakin mi siamtangin a om kei a, Jesu Khrist ginna tungtawn kia siamtangin a om zou chih thei in. Dan thilhihte ziak hilou a, Jesu Khrist ginna ziaka siamtanga i om theihna dingin. Eite'n leng Khrist Jesu ah i gingta ta uhi. Dan thilhihte ziaka kuamah siamtanga omlou ding ahi ngala. Ahihleh Khrist a siamtanga i om sawm lai a, eimah ngei leng mikhialte i hina hi ngal leh, Khrist chu khelhna nasempa hi ve maw le? Hilou hial, thil ka hihsiatsate ka bawl nawn ngalin tuh talekpa ka hi chih ka chiangsak phet hi. Pathian adia ka hin theihna dingin, kei zaw dan tungtawnin dan lamah ka si ta hi. Khrist toh kelhlenin ka om ta. Ka hing nawn ta kei hi, himahleh Khrist tuh keimah a hing a, tua sa ka hin bel kei hon it a, kei sek a hong kipia Pathian Tapa ginna hing ka hi. Dan a hon gen a, Galatiate lehkhabu bang i sim leh, Romte lehkhabu bang i sim leh, a biktakin Paul a lehkhabute, laikhakte i sim chiang a, dan kha a focus a. Dan a mat tang a i om chiang chauh a kha mikhial i hong hi a. Huai mikhial i hong hih chiang a, i hong kiphawk chiang a, huai zoh chiang a kha lampi khat chauh hong lang tuh gawtmun ahi a. A ziak ahihleh kuaman dan kizui zou lou, dan kibawhsia sia hi mai. Tuni a leh i taksa hiai pen kha zui zou lou, zom zou lou ahi. Hileh hiai mun ah mi chi nih om ua. Khat in ka zui zou kei chihna ziak a kha zuih leh sawm lou, huaiziak a mat tang a leh om lou ahi. Khat pen ahihleh, a dang khat pen ahihleh, inn zui a, Sunday school kai a, biakin kai a, Laisiangthou sim a, huaite tungtawn a aman kha, amah khalam hinkhua kha, zuih a sawm chiang a kha, zui zou lou ahih dan hong kiphawkna pen kha, hiai pen kha, Laisiangthou tup ahi a. Na zuih, i chia en vengveng a, gal a pan a en vengveng a, zuih sawm lou a, dan leh zuih sawm lou a, zuih chauh hi kei, hi thei kei chih pen a kikhek thei diam, kikhek thei din ka gingta himhim kei a. A ziak ahihleh, huai a zuih sawm chiang a kha, a zuih zoh louh dan hong kiphawk khe di chu. Huai bangbang kei leh ka neu apan in a Sunday school ka na kai a, kei leh ka nu leh pa thu bang ka na sawm a, ka theih dandan in kha hoih ka na sawm a. Zu leh ka dawn kei a, zial leh ka tep kei a, hileleh ka lungsim ah khamuanna kha a chiang a chiang in ka nei kei hi. A chang chiang in a Jesu Khrist kha ka lal leh hondampa ahi ngei ahi chih muan ngamna leh ka na nei a. Hileleh a chang chiang in a koi mun ka pai diam chih bang leh ka ngaihsun sek ahi. A ziak ahihleh mi dik tawntung ka hih zoh lou ziak ahi. Dan ka en a, dante ka bawhse zel a, ka zui zel a, ka bawhse zel a, Pathian kiang ngaihdamna ka ngen zel a. Ngaihdamna ka nget chiang in kha ka lungsim a nuam a, huchiin ka ihmu thei a. Hileleh a zing chiang in a huai pen kha ka sunzom zel a. Hichi dan a khial zel, khial lou zel, ngaihdamna ngen zel, hichi dan a circle sung ah kha ka tang nilouh a. Himahleh vangphathuai takin kha 2002 October ni 15 in a, vangphathuai takin a Reverend Hong Soo Park sermon tungtawn in a ken kha kiphawksuahna ka mu a. Pathian ahi a ka hon phawksuahtu, lehkhabu tuamtuam leh tract tuamtuam chi mai ni, simple tract tak, tract te leh ka na sim a. Huai a kigente a leh chi mai ni a dik vek a. Hileleh, huai zan a thil tung tuh question khat, Pastor Park in a hon dot khat a om a, huai pen kha ka lungsim hon khoih mahmah, huai pen kha ka gen, testimony ka gen tengin kha ka gen a. Huai tuh bang hiam i chih leh, aman a na problem bang a, piangthak na kichi maithei, Sunday school oja leh na hi maithei. Ahihkeileh, choir member leh na hi maithei. Hileleh tuni'n a na lungtang ah khelhna a bang lai hia, a bang in na thei hia? A leh Pathian vaihawmna ma tuni'n a khelhna neilou in na ding thei hia? Chih hon question, hon dotna hon bawl pen in kha ka lungsim kha khoih mahmah, lehkhabu amah mai a, ka mai a sermon pia hi kei a, ken lehkhabu ka sim ahi a. Huai in kha ka lungsim kha a hon deng ek a. Tuni'n a kei si taleng Pathian vaihawmna mai a ding ding hi ing a. Ahihleh Pathian vaihawmna mai a ding ding hileng, tuni'n a Pathian mai ah midik ka hi diam chih kha ka hong kidot chiang kha dik zou din ka kigingta kei a. Huai tak mun ah kha ka situation chi mai ni, ka dinmun kha, khalam dinmun ka hon phawk khia a. Huai mun tak ah kha ka kiphawk khiak toh kiton in a, Jesu Khrist in kha kei a ding a bang hon hihsak ahia chih pen a hong chiang in hong chiang a. Natna bang leh a kidiagnose hoih chiang a, a damdawi kha a kizang thei a. A kidiagnose theih kei leh, hoih kei leh kha a damdawi bangchituk in hoih nei leh leh kha a phatuam kei a. Tuni'n leh i khalam hinkhua leh huai bangbang ahi. I khalam hinkhua tuni'n a mi tamtak ten ka chiang thei kei, tanchin hoih ka zazana a, camp ka teltelna a ka chiang thei kei chi tamtak i om di mai ding ka gingta hi. Hileh bangziak a huai mipa hiam huai minu pen kha lunglutna zenpi, chian utna zenpi bangziak a chiang theilou a i chih leh, a dinmun kawk theitu, kawksaktu chi mai ni, a khalam dinmun chiangtak a gen feltu mu nailou ahi. Thugentu tuamtuam i nei ua, hileleh mi tengteng a ding in a ahi vek khol kei. Biakin ah mi tampi a kikhawm maithei uh, hileleh huaite lak ah mi khenkhat in kha phatuamna a nei ding ua, khenkhat in tuh amau a ding in tuh bangmah lou leng ahi ding hi. Laisiangthou i sim vek ding uh, hileh khenkhatte a ding in tua Laisiangthou in a, tua mun ah na sem ding a, khenkhat in mun dang ah na sem ding a, huai kha kibang lou ahi. Huaiziak a kha Pathian thu ngaihkhiak tam, mi tamtakte apan a ngaihkhiak kha poi hetlou ahi. Huaiziakin bang saptuam, bang saptuam hita henla, nang hileleh na khalam hinkhua a dia hon pitu, na khalam adinga Pathian lalgam hon tungsaktu, diktatna tan hon tungsaktu ahihleh bel, tua pen a, tuate apan a chianna na muhsuah kha a hoih ahi. A ziak ahihleh, thugen siam minthang a tam mahmah ua, TV khong ah leh a tam a, saptuam heutu leh tamtak i nei ua. Hilele tuate tengteng thu na ngaihkhiak zoh nung a leh, tuate tengteng na mai, kum tampi amaute thugen na ngaihkhiak zoh nung a leh, chiang lou na hih leh bel, chiang nailou na hih leh bel kha na kingaihsun a ngai a, na thum leh a ngai a, Pathian kianga kha lampi hon kawk non, a hon kawksak kha na kiphamawh hi. Huaiziakin tuni'n a, i kingen a unau, Galatia te kianga dena Paul a laikhak, bung 2na chang 17 a kha, ahihleh Khrist a siamtanga om i sawm laiin, chi aw, sawm ei chu kha, a sawm lai a, eimah ngei leng mikhialte i na hih ngal leh, Khrist tuh khelhna nasempa hi ve maw leh. Ahihleh Khrist pen nang na gingta chi aw. Khrist pen kha in hon tantu, hon siamtangsaktu hi chi, amen zel. Hilele siamtanna tanglou zel na hih leh bel kha, Khrist pen kha nang pen mikhial hon suaksaktu hi di maw leh, chi kha i kingaihsun thak a poimoh a. Galatia te bung 2 chang 20 ah kha i lut chiang a, Khrist toh kilhden in ka om ta, kei ka hing nawn ta kei hi, himahleh Khrist tuh keimah ah hing a, tua sa ka hin bel kei hon it a, kei sik a hong kipia Pathian Tapa ginna hing ka hi. Kei, keimah, chi Paul in maw, kei, keimah, tua mihing, ka mihinna pen kha Khrist toh kilhden in om ta. Kei ka hing ahi, himahleh kei ka hi nawn ta kei a, Khrist kei a hing ta chi. Tua pen kha Adam apan piang Paul a kha si ta. Bangziakin sia cross ah leh ka kilhden a om ta. Ka hing ahi, hilele huai pen kei ka hi nawn ta kei a, Khrist kei a hing ta chi. Tua ziak taka amah kha siamtanna, an siamtang hi thei maw. Huaiziak a tuni'n, siamtanna pen kha, Pathian siamtanna pen kha, nang pen kha, hon diksak ma a midik na hi hon chi lou in chin, hon diksak phot in chin, bangchin, a sisan a hon sawp siang in chin, chi aw. A sisan a hon sawp siang zoh chiang a kha, huai zoh chiang kha, nang pen siangthou ta. Na siangthou chiang a kha, nang pen kha, nang siamtang na hi hon chi chu. Tuni'n a Pathian in a, huchi mai a Tapa Jesu Khrist hon sawl lou, huchi mai a gospel kigen lou. Midangte kianga tanchin hoih gen na hih leh bel, Jesu Khrist in amau adinga na a sep pen na gen an dia, huai ban ah Jesu Khrist in kha amau adinga bang a hihsak chih pen kha i gen a poimoh hi. Huaite a tu a secondary ahi a, hilele poimoh penpen nang na hi. Tuni'n a saptuam pa na hi maithei. Tuni'n a Sunday school heutu na hi maithei. Tuni'n a la pawlpi heutu leh na hi maithei. Tuni'n a pastor leh na hi maithei. Hilele tuni a na lungtang ah hiai pen chianna pen na neih kei leh bel, khovel ah kha mi genthei pen, chi'n Paul in a gen a, mi genthei hi na lawmlawm ing e. Hiai apan kua hiai hon suaktasak ding a chi a. Tuni'n a, hiai pen zil a zil khiak theih ahi kei a. Ginna i chih pen zil a zil khiak theih, zil thei bel lehkha siam tamtak te'n a zil khe ding uh. Hilele zil khiak ahi kei, hiai pen ginna hi a. Ginna pen mi mawl penpen leh a neih theih ginna hi a. Huaiziak a khovel pumpi zil suak thei tanchin hoih ahi a. Huaiziak a mi siam leh mi pilte adinga bawl leng ahi kei a. Mi neu penpen apan mi sang penpen tanin tanchin hoih a zak theihna dinga Pathian in hiai tanchin hoih baihsam tak lah hak tak a in a bawl a. Huaiziakin hiai pen kha tangthupa pen kha mi a hong pian thak chiang a tuate'n midangte kha a gen chiang fel thei pan uh. Tua hilou chiang a kha theory dan deuh ngen in a hong pai a. Huaiziakin kha, kha nasep kha, kha mah in ahi ahi. Huaiziakin tuni'n a, huaiziakin kha neite'n kha midangte a hilh chiang a Pathian kha in na sem a, tua tungtawn in kha amaute'n chianna mu thei uh ahi. Huai kha i kideihsak a tuni'n a, hiai video tungtawn in a, nou leng chianna na mu ua, kithalawp thakna na mu uh kha ka lamen a. A ziak leh mihing i hi a, taksa hatlouhnate i nei a, i dinmun i situation te kha tuni'n a haksa hi maithei, himahleh in a zir kei hi maithei. Hileh tuni'n a kingaihtuah thak ni in, den lam chiang a Pathian mai ah, Pathian vaihawmna ma ding ding i hi a, hiai pen thutak ahi a. Si ding leng i hi a, huai pen leng thutak ahi a, huaiziakin hiai pen kha i serious ngaih leh mi tamtak a om ua, India gam ah leng i gam uah kha a om ua. Tuni'n a tua tan chiang hoih thei nailou tamtak leng om ahi. Huaiziakin amaute ding a lungsim nei thei ding, Bible in a na invengte na ki-it bangin na invengte na it ding ahi chi. Tu invengte kuate a, ginglou mite hi invengte. Maw, hotdamna tang nailoute hi invengte. Christian hi maithei, hilou maithei, huaiziak a hotdamna tanglou chu inveng, tuate it thei ding, tuate kiang a tanchinhoih gen thei ding in a Pathian kha hatna kha hon pia henla, huai ban ah chianna hon pe masa henla, huai kha i deihsak ahi. Hiai tan hi pawt hen aw.